yange emerongo etano nomo. Okay. Ngike mo abantu bari baswire mbere bonega batamanyiti ngike mo karabo. Ego tokugambira amang'ana y'ekisemi aserira bali abusi. Anene mono nga tukisemi kiusekanete n'amang'ana ICT n'ekikompyuta turo tunabona tokugamba bona igasembe okora umumbu bakaiga. Akini abantu mbaro mahete bona bakare igarire sabume biasakoro ku masosa oseria monseito. Ndachiko bateye amang'ana yo bakuminga nekininki gabona twatete ukwana nganchiraki ICT era akonye kisemi kikina aserira bali abusi. Lakini rende umukutano yito togendere tiusiyo kanogendere Cairo abantu ba Egypt na barumkwambira baramang'ana abantu bare Nepal twakwane n'abantu bare Nepal abantu bare nende group endera abu Austria twakwane na barabo bonoiga. So iyo yarenge engabuna event yere global akira togendere Kenya na bande mbagendere elsewhere nganga kichisemi kirakine wetera samang'ana ICT. Igo ekyombe kino nagiye gorogwa. Ekiombe kile koro ku complete Kenya. Complete Kenya ingi getene ete kenene iga na ndingo oko sponsor go se ingo ko sponsor elinde kiagenda because ne gure wate birenga ngegenda ete chinse mochine. Complete Kenya yenine ti computer literacy. Ile dieteri comp na lit likaba complete alafu rende go tota ete era Kenya nekieko aratawata ya complete Kenya. Inaro agendo nga completekenya.org ngabuga ngalinde go Kenya ire ni complete igo chikaba completed. Igo magana mareke kima Eric okwana nere. Mbuya mono igo twatigira songonte bya amangana mayigoro ya complete Kenya kero kende ngora abuga ngane kero ngorigereria Kenya ire ni complete moja kwenye kura lakini watu tabinga computer literacy ngora nga completekenya.org mono tumanyanga mangenga nkieke mogo kora specifically ase kuenda kwa manyigoro ya mkutano tuwata iganye mira alafu manya watavinga ki complete Kenya ya chagete. Okay. Nendo tuwata igoro ya Gusii na Kenya na Africa actually. Mkutano tuwata specifically no lewo kuamba mangana ya kisemi. Anene mono nga ki ICT go samangana ya computer na technology ra kwa nyego kini kisemi. Ase bituno leto ya Gusii. Na ase chinde kire bisabu ekaro ase technology taraika orende umukutano na bora rekana ko monene nga maybe na bo tenene korwa sana nene lakini ya umukutano yo ne county government yenyamira twachi peto kwa sabato kwa batelinga ntoga ni tipo umera na nabande bali bawata umoyo gw'ikifendo okwana mangana bunaya baganja na tikatwali ase muy karanse tobayeria machi monyo mukwanira mangana yo na katiene munga na mangana ra kwa nyinse ya usi bana kiesa ratuma ne taigari aro tuwata abantu wetani merongo etano no mega tuko kwa mangana yi seni ase eso teria gadi ne nyamira kero kende no nyale go toerera ngagati y'abantu barachirororo mbara bya ba mubwate minister mubwato mugafana mubwate umuseneta gose mbantu gabe kibekiro we aserero mugabana tayi kigoikana ne musine tataje kira kininto wate baria ba ku representative saba ministry ya education na ICT amo nabarai bande wate mu county director ko wate kiombe ko World Vision ndogwate na inde abarai bande ko wate kiombe ko kwa Orabu Youth Network ndogwate next lecturer ko wate University ya Jikwat na Kisii University campus Elgon View College amo na bande baikira nase ncho bana mwana yisemi ko wate semo mbali mbiya mano igo ekirenga kina shiri tukolia rero okumira na kwino bene ningi kulia nga nkiga kwa tikara kina kiriro ya usi na ndeni kira korwe erinde ukini kisemi echo ewa mbuya bono igo wikira mono iga ngange muri guchokoro mukutana bono gusi
Ose morachak. Twagen reirendo ese bona iga bantu irangire ba ikaranchire ba ragire ba relaunch bona ndio tota tweta kana inde isindi cyamo gato asko gane gotwara presentation kurwa se team mbalimbali goro ya topic mbalimbali kilitwaga ni tukwana wikira mona iga se chimwara kwanire nkimwaro ri mucho ko inde gusiye itimo kego ejento twakwa na kemo narora kiarenge kenene mono ntiringa Nyamira county ngima imagine muna twakwa na iga Mekorina ebwa ati ndegoro kwa public library. Okay. Ndio kumi mono nge county ngima Nyamira ebwa ati library asa abantu bakoenda basoma de ba research ikabona ngekare kikiarero yaesia kwa kauli moja nge library neta kiri Nyamira aso bwango mono ikabona twaekenga otuti ko report ye toyorugo cyase aba libatenerete ko cyase county o cyase national government n'abandi rusabasani bari baranje go supporting a library tigetoke na nino mono tari library ya busayora kini digital library asa abantu baranyare wikera ebintu bikoro kwa digital content abantu baranyare basome bitabu ase the e-platform usase computer. Ayo na amangana maya kegima na inde na nalioranga nitomanye emambi emaragwa bayabone kerere chinsebe chimotarachi entarachi kugutige linde kero kenonge monto mababera bunarabo kero kende endo ndaga nikomanya abategereri ba abagusi global radio inkeringa intwe kero kende no mochakano ne ndoto yeke ombeke ko complete Kenya nkeringa ekyombeke gyacha yetwe n'abamuraba sae konya bakire school basomire kero kende banyorere degree ose diploma barigeringa magana kiara se gusi yaito kero kende atara ikirana tutaganya barayi bakore gusina bana siasa usaba chumbe tukanyora ngege ndeke mukero kiganirwa korwa no gukinya mangana a technology ase gusiye kwa gusiye nyinde yere risabu n'abantu beri sabu kero kende mbara kora magana ya technology kagera tokaumera na togachaka umuroberi ngabo noyo ngani kitoranyare ko kora into ase kiriye ke toranyare ko kora akitore andre to kora bono kunyora amonto toma data ya computer yamo usigeranya gukonyara twaganda twigore center kero kende ase chiro twatrenya banda magana ya computer na kero kende twaba platform yo access internet banyara ukwana na kero kende ko communicate with ase school yo soma kero kende online ebintu ngabo nebi gontu elange itenene ne yo kinya mangana technology ase tuno bya usi na igo okugani weito konene pivo no iga Mekorina nyonde na roto tegerete bona iga iwete na mere na baragani otwatesia nabo ngane jemo arigani andemo moyonga onye naro oganetiara atowati chatemire meya sawa computer nebeyemo bayibere nabo tiwete ngato mwarigani erinde akusupport yasega ko karambia mono sana mbuye mono kegima onde nando konga nande ningira na shore abshinginjo abantu mbategerete nabora igwe kwende enchira bako irane liyo yoma babiriga erinde tomana kurworo onde narabuna ndo range nkwanere ngana limo nerante biyabiri ono aiga asende nimbo ato kwa SEO gotomo tenemeri oborabu youth network abarabo bwate meremimi ya sana bakora igo twabwatiranira mana barabo ase asogo obokware gashiya mease bituno bya usi tarokene nabara kumanya manganande nga ninkitege ndreta bone gase ase bituno bya usi mbuye mano kegima hello banontiri na oya kuro ko Anthony Nyabera tisiyo burabu network community Anthony Nyabera, you are my friend on Facebook. Gora kwana tole Anthony Nyabera no limo manye kanete oyo basomba ira abantu ko America kuko kiro mwaka na abantu 37 goro giri green card bueno lende go jamu ko baita ayo robia amangana nara Intuito kwate sitio, kwate vyombe 256
igokora amang'ana y'oboremi chisemi amang'ana health na ndende ntogendete negi training chinyinge tunabona abaminto ba Complete Kenya bagwaterana naitu tukarosio moroberio buno ikireiga ekiombe kia borabu youth network ninki mogokora most of the time ekiombe kia borabu youth network ne ekiombe kia basae abake barase ekiombe group yes youth can asomoroberio boba ori orenge boba makampeni ngegwate ebiombe 256 ase ebiombe ebio tugwate opokorerio bokoboke bwobotugi gose oboremi tugwate emeroberi bia ebiechisemi tunabono tugwate omoroberi oyo we computer literacy whereby tugendete implement every word to have a computer ICT center nande already twaranyore computer talinke ichiwono twanyorire center yamo ya Kijauri yari Nyansiongo center yende ya Mekenen Ward ne center yende chikuba Limanga kurukwa Ensoko kero kendo yo minto taraendaro yo minto Anthony chikombire chimwanyorire ngai mwanyora kurwa chikombite twanyora kurwa sabantu bali bakwerwa abaiguru morogorito ositwa twarire ward level meeting omuntu werwa twachikombite isato twachikombite inye rinda basaye baito bali bakore school bose bali bari school taranda school chinde banyare ngira yo konya kumanya mangana computer na mangana financial management mbuye kero kenda banta bako bali chinse mo chisi kugoza bora bali chinse mecho maite kwara konyira banta bange usara bora nyombra bako give back gose bangao abana abantu bandi bachagete cyber cafe bantu bali bachagete cyber cafe internet ga risabu banyoranga cyinde bali konyora abantu asenje bantu bataramanya mangana computer mono bagate computer nyumba bona abamo babona bo batere computer tegori chase center chibodi chipe chongs pichaburabu inda abantu baito bonsi banyare ko konyoro ogosemendo ya mangana ICT bona irenga mwego yere chiro operational bona yechi computer ekuchakire wiki ende yechi computer twanyorire chiri kuminaisa echi turaigore turachkolonzi na abaminto ba Complete Kenya elichi center chinyare ko igo mbuye mono niboli linde ingo abwasu mwanyorire na kyawakanirwa nje toko ekaruto inyorire center toko woli bigori nyumba twakana alafu ekaruto anyorire abanafunzi bali bagocha twagwatira n'iki college chinde na MTI na KIM na abanafunzi b'iki university elinde bakane kuwange kikere so neri chiringe eriruye amana 500 pero basomye bakorire elinde banyora certificate cyabo kurwa college icho. Okay, igo kero kende chi university ego se chi school echi chibwatranete na chi ko somnya na ko ba chi certificate chiabo. Na chi ko somnya na ko ba chi certificate chiabo. Mbuya mona bono tira na somoro bweli to koli alero. Ekirenga kino ekenene buna aborabu kanso yaba sae asomoro bweli yo ninki oyo bweli to koli alero. Bano ntire tarokorgeria mangana research ya CCK yokorgeria ngabanyamire ngina abantu 2% boka no pamanyaka mangana ICT na into na bagusi no gosoku kororanga yamire tarokotoka ngewate 2% tukarambia tunyare kuwatira na bataywa mingo tunyare koira amangana ya se kireke abana bali bakode diskuru banyare basomba mangana computer baganyere katsagocha nande banyaya basomwa mangana agrobusiness banyaya basomwa mangana financial management nakosi endera mokonye elinde kaganye te maybe kwande university konyore degree o diploma bono ase amatuka bwango iga mbiyana go chingo boli ashingira yote neta bashaye kuruburabu kwerulire serikali neta gete koleto umuroberi olia o laptop no nyora teneta ke ne kagere ko yoreta abana bake bachigo chaka go soma mangana okolenginga bono amasoma ya nachiko konya abashaye baito banyamira mono ashe competition yere wansera abana bake rashemo bueno ntire tero kolgereria umuroberi ko chila to basi discourse cheto
kunyoleria senjerende abarimu boka bari bari school tari mo soma nyitamanga computer igona kore terape kerengo teringa CCK ya korro gutukigwa korokinga abantu 2% boka no bomanya tamanga no bomanya which computer nande bono umuntu gochosomia mwalimu nyitamanya timanga na computer paka tora chaka computer banyene abarimu abo banyora libaga ageto para tokwira IT centers into what levels anyare ko kumanya bumanyogo manage computer jingitocha kwanyora gosomi mwana moke na eno watu bumanyo isenyi igeganga yeno litukulia kumerana no komenta mangana ichinguru na kwene kinga abantu bangere gosoma mangana computer na beri kikegima kubwa mono achinshe mochi nyamira abantu babebuya nke do mubwate dateline mobegetenga weka chinga kiechi onyorenga atwaegeria abantu banganika gose twakorire gento gete Oredi kona iga asikiombegia complete Kenya tarakene yo korega sioka ya beti yo Kenya wa wanafunzi 100 na ndio graduate kurwa sasa moja kisani na alisima wana tega ngayeto ya borabu ndio wate ega ngena nyanga ndio wali getinga to sipeko nyora center job speaker ase ward kile center ya andikisha abanafunzi bali bakore skuru na bali bande bali skuru taranya la sabucha kunyare utwara kisession isato ase litiko ibonye ko utwara computer ikiatororo abantu bo bitugwatenye target bitkera muti enyo oyo chikwaerno yonde onyo twatrenye abantu na 200 aina marora mayoyo minto na ni kene ngero rangani abantu baito bamanye chinga ge chebono marawa umoroberi bo oborabo youth network community ne gwateri nge kurigerega ogwatenjira ya moyo gotegeta basaye banyare kanyore njira yo gwetenera ande ntwate umoroberi ndo kurukunga we okorigeria mangana afye yeito okay iya sekena ndendaga ni abategereri ba global global radio bamanye eringa usi neto international continue neto ganete nanta musio kaense international ekogera tukukanya sekretari ponye chando era sekretari kate konyara I believe in teamwork. Kinge netenga toko watera na international na botoko nyara gukora kirito banyara gukora na kebegeke abako nyara twakonyire mbuya mano kema wono tango igonda irana shembyo wate igonda irana shembyo nda igona kyabantu bago tabensheme umusongo tigango chakira umusongo bwaga wekire buya wakiro mali no nyigwete very clear na bageni bali ngo bwate te very loud and clear kurulare no tikabaina ngona abeke mitambe minia temu mona tiga ngo bakwana nda bageni wa minto ngona abeke mitambe minya bona ni mai tinga system yeni very clear bwakira abageni ebisora abamure ebisora abaraide ebisora nya orabu nyamira buyamole nyamire buyamono oyo no musongo korugano di Carolina ndiko nago kira semero biri mu bwate abantu baromete basomete bari negabu amaniko mabwati kira mongo etekete batijo rwabongo asenye tije mibono cyabona tije micyamano cyabere ngane kerege ndore computer ninga nare ko babori nkwane yamonga kusiya isobo sekenya ya iso amangana abeire amange ebinte binge byakire irima ebintu bingobo maine bwaborire ebintu byaborwa unabona ntu anserwa ntwate umwe laptop cyabana ngo dekire nimwe business scam abantu abangi abadate gukora irinde banyore na energy commission kuruze abantu bari bako baoneri ndoje numuhansire bwango bunabasaye moto kwanyera abana bari unago cyabo basomete computer mobile basomete kikuba bakawa bari gosemba banyore kantu ke bakonye ige mu bwate bune workshop muko ba trainery naende ngwaka na bali kibesa irenga bagwaka na gosara ine naende moto ene kalinga n'abantu bekena naende n'abantu bo mahene gosini goto emokonyoro gosini misada mura nyoro gosingo konyu konde erine mwakumbuka ukime guko eno mwatu abantu babo tununka na gukigabu akiyerebo nobo uneru bwa kire kenyo obonge asiki asaba kubu awo n'abantu abakabona na numoto mo bakubu asaba kubu from top of the government ntoro kikanye kire muri kire kubu everywhere abantu batakire ibintu
abantu bolieni wabere misale ke gocha babeke mebuko inuna kimuna tane ke ngamo konya abantu ababaito abasaye basomete bakono kosukitiro kirongi ngabo bakunywa marwa otemo baruchi abo bakonye komo songo emo kwate muneni sibyo mama bete tamo kibesere ngabagwakana nande inuingo kubakana. Okay, ai mwana mbuya mwana musongo tigango ngira na ensema ya kuziyo mintana na mabori ya makomo lakini tianta makwenda mbele. Hello waso irembeo. Hello mbuya mono na ngokire kuona no musongo kwa nike gusi entonces na ya tengo para eso y le lo vería entonces se carga con esa aquí laptop hace school abantu bakinyora no varia entonces decimos canal pero todo de viñoreme because no need to cosa o chico ya está claro Oyo minto Antonio koranga suwate na owe Eric sorry suwate no koranga network ya oyangire konyegera yake no iwe tono na kuiguru bya tuendelee. Okay bona nataka ngira ndio yo minto holi je swariga ina ikwe kuna basaye ba uko kiramo Ninko igwete tabio yo minto amutie Skype I think nere kolete feedback na kyo ogoto igwera la kabere. Bona Skype ya kialo ya mono. Okay, igo to kwane through Skype. Aya bueno, tigango ngende ashe nambe yende ngo korangelia nde through Skype eli nendolenga na kiamangana akoba ashensemeye ila tugendelete kokonyore na very special way mbiyamano igo nako bigetera ili yende nago transfer bono tugendero yo minto Eric bono igo yo minto yo umusongo yo kwaneka gusiya ito abana mumanyinga serikali umuroberio ayekero kene na bora boyo kisiasa na intwe ntori abana siasa turu barabeka rabata takwara ta laptop school barabona banyana ni chikura barigerere tie ntuntori gerere chikura actually ntuto ta goikera bari ba minto abana bakorere form 4 ba berire iskwe myaka 5 otabwati any idea ngani kyata yata gukora lakini karachire twamo trainiri basic computer ngo ikere ngaki twareta higher learning institution kyate cyakora career talk abakonya umuntu onyori regenda abwende cyaka gukora sobogima bwaye na kero kende bugima botaro cyako uwechoka kwanyara bwechokire na anene mondo tagete ko encourage e-learning abantu nabo bagosoma no nyenkoru korurisa bunga aria sochi kobeka percentage ari risabu nabo monda ko genda ororo okune computer okwana ne lecture yaye osoma erinde okwanyoro korira masomo aye igonde motevinga ntuntoliwa abakora igotore abamuraberure kubwaterana nga tiga tokinie busiyaito ngoko bakana liboli ndaboli ngoko bakana naba bagocho ngwakana bale aba bagocha igotoa otokwanete ne college kiri toko partner na kiro kinga bakana akagolia gake kwa mfano nye computer packages chiwaka ne ruchiri winyase college kero bagocho ro bagwaka ne 1000 yamo na ekibono kikogenda kya kero kende chikerania amatemu ari bagokora amone certificate iri bago chikoewa intuwe kabona igonta yotwakana onte otwakana no yo mega sito yere voluntary as bon lakini umusongo nyakara nchiko koru kende kekera tokonye rito ko ende gas na re welcome abantu bange chinsha mochiria ekero mwa riro ko batrain esate bwezi ne bakonya konyore mirimo na nkuba konya muri ko barige shimirimo ya amasomo tokoba tari gerere tiemeremo amasomo tokoba igarigerere tikoba basic skills kira abakonya sikeri bagokora onyekaro umuremi
nga kiara atumia mangana ICT ko improve oboremi bwaye kero kiano yene chinyanya koni nga kiara market chinyanya chiaye online nga kiara communicate na bali akone chinyanya na kibara muhakane kero kende gota wetani ko muhakana cash twamokonya nga kia aranyare ko improve nyene biashara byaye nyeno muntu obate duka nga kia ko manage stock yaye otumia ICT kero kende program kiaganeti ase oko manage stock yaye ne duka yaye na ko communicate na customers unabona nagende kinyozi juzi ganga gingirwa alafu bagansaba enamba ya simu ngaba and then since then ba communicate na inche wetera SMS banga kerambya mono banga chipoint karona gingirwe kinyonzi ekyo wana bana bamuraba ke babwate kinyonzi lakini bagotumia ICT ko market kinyonzi kyabo bako chipoint ne karo kwa ingirwe ororo bako mentera chipoint nkego chipoint chigo ikakero kende 50 bako ingira bosa bono gonyara kwa igure buya kwagendere kwagenda se kinyonzi ekyo kinde kitoko liya igontorie tinga banya orega toko bachi skill jira bakonya sikeri bakora mbuya mono kero kende timaitigo se chibe se chigo chuchira kwa ngachinsa mochito buna wana achikongete nsingima kero kende timaitigo se no already usia sirini akalyo ya sinini okay mbuya mono bono chibe songo chichiri chia kongera abantu baito ase uchumi ya kira sama tukaya mangana na makonkegima abantu marora tabieli weya mo elinde chiba kongere barabuna kimuucha mwabakora mbare mo konya wakanira bono ekero mbarororo for example tali bali chia kongere boka kero twanyore ngumuntu narororo ore muntu muhimu ase community kwa mfano useno mulisha bya kanisa muntu ore disabled yani oyo bwato bore magete oyo nabotoko ligichinchera twamuhakanira nabotora kwane ntukwana nonye nonde guseno nye murayonde ncherende yonse eragere nabotora akore kirito kwa bako muntu yasome mbuya mono bwatango igongire na inde enkwane inde liboli tangana usilia omwancho matege nigo ene tego tegera aba gusi global radio na nigo nango tinga nigo tore chincha mochiri chenya mira chinga ke chabono mabego sabona marawama nigo to kwane ra igo ya event yeroro au komera na koro kone kigma ento tage ko batike linde bagende asincho wairanire 24-hour education hackathon Kenya edition ali tugoria lero chingongo chiria chia nyamira gochakera chincha ibere chemambia umoroberio o gachagete goika ando chibangonte up to 6 amangana mbuyale ashigari to the UTC plus 3 igobono nganga bale kuira naso mokutano nyangenya umanga wa kirebia bakebyo muralia wa kire dendo ni abuna aro jiji nyomba chiko yindo chomolero to wikere tyo maneno okubwerere hai mbuyande kabisa ndo chingambo kietebya bono abantu baito kwegure gurujinja mojiri cyanyamira mangana buna by the way mbara manyanga ntu akora mangana gito kujari I think mbamanye ta senjo midanto na entole na Facebook kuchinga gichonshi mangana mbya kema nna kikwale gote asa mangana kwegure chinsha mo cyanyamira. I'm impressed with what these guys are doing. Na kwa nyore kindaire onde tawa tenga aswa kwa nengia I am in touch with Stephen Nairich. I got offer another at par with what we're doing from this end. And from a distance, they look like guys we might be willing to work with. Kenya, I hope we will meet. We will see how we will be able to work together. But primarily, I want to they might not be able to get the pay now, but the great pay is waiting for them. Some to Karanchi. Moralia, Navango gets sana into no monto. And then you met an Navanto in Tawangis and Nabaroki. The government as well for is not going down unnoticed. On Tomari and yes, and then I got about so we wish them well. Buyamono, Gerogene, Otararu and Beonyang, sing it to keep what I go watching a cake or wagon at Romoko Merano Coconane. Neko Teving, a caravan that talk live in Teviga.
there are three kinds of people wakumira na baragu ambaye amukumira na bale n'abantu bakurukunga their friends kumira na bale with their enemies na kumira na bale with their opponents abantu abo na baba basako let down ese onyo bako basekereri bobale ti sabantu mure baza ko batevinga mindo ki mo kara ya mutari wakan mbaba basako discouraged. Let them stay focused on what they are doing. Now, at the end of the day, it's the power. Yeah, focused mind. You are about to say, "I want to wake." You are about discouraged. You are about frustrated. You are about to wafara. Amangana mayari. You are about to cross the ring and remote. Mbuyo mono kema nyange nyaumanga kurwa sechi insha mochi ya denton musongo na kama kwa bate ya mana ende na goshikire na ikwale gote bantara ina na sababu musongo irona ale gote aba amangwana aba raibiri sore aba sairi sora kwa iro koboko na gure mbia mona so ko ngasa maswa yayo erusia ba mura isukari ba andi ba andi ko ba chombe ni simbo na go gote katekia bana babandi ko kidabo yaba murafika abuna abanyaruka na barabu mo batiga isore ne mo bamubagira nyinshi andi ne to kani na bayana na batranya ne kwa kama ama demu kana kwa akute ngabwa ni gabo kuna kuchinko mo ni buta ni soro sento konyo mo ko konyo nde na ra ina algo kwano musongo pia baro choke tonga musongo ko not ka reina shande sana kwanza yabuna buo era ali na burabu ayoro muntu weri akamboli nkoenda oranda ingo mararia bwate mboli etoliti manyangane ya umusongo ngolia ya ndo bakonywe asante sana yo minto kimori na kikwale ukora kwigura antu baito bona bakwara kuruchi msemechi reaction ya onere na igore biamono koigwa eriogi dia umusike nyangenya bumanga antira bo ni matana tegerete na bonta etemo tebinga. We appreciate so much for the encouragement. Na ite ntoko kiri nga nabarigere tina nabagendete ko bwati mere mutoko koraga igase bitunu bya usi andenda ite mote bino nyenere nga ega siagendete ko kora na intunto yeroche na ndento roche nga nemere memia ngaba muraba itekaro ba sokire ko rusi aba bakunyora usi na batanga nkikerinda akorera usi esinga nje gusinja ngiborete ega nsomya kero kende na nchenki kerinda akore so emireme iyo nyangenya gende tokora nemireme miye tuoto komo akerambi yamono and we look forward to meet when so usiya ito na omwali pi Mr. Ontiri nkeringa aba usiwa minto bali batotegerete once again to kwa manyinga lazima toganye serikali echego tokonya inchenaye abantu babere toisaine torakore keriega ke torakore onye school we ase wasomete primary school wasomete kebate problem ya classroom oragendo otumie chibes cha uniform sini wagache class yakemo ora atakaye miaka yao yonse so I feeling anto wene tokore gento kitora nyare okora as individuals na ndibuna tora nyare in every small way na baba nyara twakiniri gusiya ito ada izimbi yamono sana tumeshukuru nga mwatoire ribaga twakwande na baminto mwatotegerere mwato support ya event twabwate. We are so grateful. May God bless you guys and we also support you and we are praying for you. Thank you so much. Mbuyo mona bantu baitense meiba sugeli batenga na otoramo na inwe na twagokire kwiunga mangana buna na agenderete na abokomera ni maitenga mugavana na bantu baito bonzi binya miramba manyetenga mangana mbiyale chimisemechi na tingo manyegosageta na rororano ndi lakini rende abantu baitense meiba tebinga ntororo twemshi ngamotole na barabo chinga kechi. Aya, mbuyo mono sana. In fact, abantu bagotegerete representative ye governor no ara igana gotegerete via mono. Representative ningo gosenke ni gosena ningo. Na ro to mukuru office ya IC chokoro kwa Eric no ategerete buno kwa nego.
mbuya mono kingi mabate nga mando kuruchingo ngeji bate birenga mbuya tole na mangana ina maya tubwatera na shitoko nyara elinde to ntareba bate binga mangana bunaya igotogo takatwa yarora buna mwakolire iga beka chibija torore ntoko na kore chama chako zijo katwa mana kwatebanga mura akora kinde beka ngo chibija Facebook elinde torore we believe in seeing okorora no kwengenjo Biyamono, we are doing that immediately. Biyamono kingi mo mwancho motagarari Lino tiri kurua shembe abagushi Global Radio chinsha mone chingongo chonzi chinseni go twenge kurua se chinsha mo chiri achenya mirono minto bifon na wego yo minto Eric asomangana manere king matwale kwe manya asomoro video tuatika ko batebye kunga tut for our education hackathon kuri chinsha mo chiri achia Kenya Zorobi asante sana kurwege asante ziranyangira igo tobwate tebye king ben makoro alcohol kuri chinsha mo cha Nairobi asante sana mogaka Nairobi mambo vipi Biyamono kigima Bartonio mambia Biyamono watebanga na wanye kuru katal na ababwatire na anaigule nga mangana mbiyare asante sana na boyigo mtu David Ogenga Joshua Kuruchisha mocha West Texas Haron Yondigi bwakire bya Minnesota na ki asante sana Agnes Nyabeli kuri noe ninchimba kuri bono mambya ngoto maragia South Africa asante sana yerera ko bamone asante sana yerera ko bamone wane feedback ngwe ko majiko butoka yake na kio kero kene lakini lende tura okay